ada atap di atap, masih ada bongkahan di atas, Bu, dalam bangunan.